Un cri étouffé dans la nuit, une rivière rouge de secrets. En 1871, à Red Hollow, Texas, Ella Whitmore, 26 ans, porte les cicatrices d'un massacre qui a englouti sa famille. Chaque pas le long du Red River est un défi à sa douleur, jusqu'à ce qu'un regard perçant, celui de Nathan Kane, chef Comanche brisé par la perte, change tout. Leur rencontre défie la haine, mais mènera-t-elle à la paix ou à la destruction? Un destin suspendu entre vérité et vengeance vous attend. Abonnez-vous, partagez d'où vous écoutez. Que cache cette rivière? Une trahison, un espoir ou quelque chose de plus grand? Restez jusqu'au bout pour le découvrir. Le soleil de 1871 s'abattait sur Red Hollow, Texas, comme une lame chauffée à blanc, brûlant les plaines arides où la poussière dansait avec le vent. Le Red River, gorgé de limon rouge, coulait lourdement, telle une veine ouverte dans la terre, charriant les secrets d'une frontière où la loi se forgeait à coups de revolver. Ella Whitmore, 26 ans, avançait le long de la rive, ses bottes usées, crissant sur les galets, son regard vert, fixé sur l'horizon, comme si elle pouvait y trouver quelque chose qu'elle avait perdu. Survivante d'un massacre qui avait englouti sa famille 3 ans plus tôt, elle vivait à l'écart, cousant des chemises et cuisant du pain dans une station de ravitaillement miteuse, un refuge précaire au bord de ce fleuve maudit. Chaque après-midi, elle marchait ici, non pas pour la paix, mais pour sentir son cœur battre encore, pour se rappeler qu'elle n'était pas un fantôme. La chaleur collait sa robe de coton à sa peau, et ses cheveux châtains, noués en une tresse lâche, collaient à sa nuque. Elle n'était pas belle, au sens où les hommes de Red Hollow l'entendaient, pas de joues roses ni de sourire facile, mais il y avait dans ses traits, anguleux, dans ses yeux qui semblaient porter un orage, une force brute qui imposait le respect. Les habitants la toléraient, l'appelaient la rescapée, mais leurs murmures s'arrêtaient moutonnettes lorsqu'elle passait. Elle n'avait pas d'amis, pas de famille, seulement ce rituel solitaire au bord du fleuve, où le grondement de l'eau couvrait les échos des cris qu'elle entendait encore dans ses cauchemars. Ce jour-là, le ciel prit une teinte étrange, un bronze fondu qui semblait annoncer une tempête sans nuages. Les oiseaux se turent et un frisson parcourut l'échine d'Ella, comme si la terre elle-même retenait son souffle. Elle s'arrêta, une main sur le manche du couteau qu'elle portait toujours à la ceinture, son instinct aiguisé par des années de méfiance. De l'autre côté du fleuve, à une trentaine de mètres, une silhouette émergea de l'ombre des saules. Un homme, grand, immobile, monté sur un cheval pinto dont les flancs luisaient de sueur. Nathan Kane, chef Comanche, connu sous le nom de « celui qui ne tourne jamais le dos ». Sa poitrine nue, barrée d'un collier de griffes d'ours, brillait sous le soleil, et ses cheveux noirs, libres sauf pour 2 tresses ornées de perles, encadraient un visage taillé dans la pierre. Ses yeux, sombres comme l'obsidiane, la fixaient avec une intensité qui n'était ni menaçante ni amicale, mais qui semblait fouiller son âme. Ella ne bougea pas, bien que son pouls martelât ses tempes. Les Comanches étaient Landsmeute, l'ombre qui hantait Red Hollow, des spectres accusés de chaque vol, de chaque mort. Pourtant, cet homme ne brandissait ni arc ni lance. Il restait là, droit sur son cheval, comme un roi déchu, observant un royaume qu'il ne pouvait plus réclamer. Elle savait qu'elle aurait dû courir, crier, dégainer son couteau, mais ses jambes refusaient de lui obéir. Quelque chose dans ce regard, une douleur aussi profonde que la sienne, la clouait sur place. Nathan, lui, ne voyait pas une femme blanche, mais une énigme, une silhouette seule, sans peur apparente, défiant un territoire où même les hommes armés tremblaient. Le silence s'étira, épais, chargé d'une tension qui semblait prête à éclater. Puis, d'un mouvement fluide, Nathan descendit de sa monture, ses mocassins touchant le sol sans un bruit. Il avança jusqu'au bord de l'eau, ses yeux ne quittant jamais ceux d'Ella.
Elle sentit sa gorge se nouer, mais elle ne recula pas. Le fleuve, large d'à peine 10 mètres à cet endroit, les séparait comme une frontière entre deux mondes. Nathan leva une main, paume ouverte, un geste universel de non-agression. Ella, après une hésitation, imita son geste, ses doigts de tremblant, trahissant l'adrénaline qui courait dans ses veines. Il parla alors, sa voix grave roulant comme un grondement lointain, dans une langue qu'elle ne comprenait pas. Les mots, bien que étrangers, portaient une cadence presque musicale, comme une prière ou une malédiction. Ella secoua la tête, murmurant un « Je ne comprends pas » à peine audible. Nathan inclina légèrement la tête, ses traits impassibles, mais une lueur de curiosité passa dans ses yeux. Il pointa le fleuve, puis elle, puis lui-même, comme s'il traçait une ligne invisible entre eux. Puis, sans un mot de plus, il remonta sur son cheval et disparut dans les broussailles, laissant Ella seule avec le tumulte de ses pensées. Elle rentra à la station alors que le soleil plongeait, peignant le ciel de traînées de pourpre. Son esprit rejouait chaque instant, la silhouette de Nathan, son regard, ce silence qui pesait plus lourd qu'un cri. Elle savait qu'elle aurait dû signaler sa présence, alerter le shérif Amos Turner, mais quelque chose, un instinct qu'elle ne pouvait nommer, la retenait. Cette nuit-là, elle ne dormit pas, les yeux fixés sur les poutres de sa chambre, se demandant si elle avait vu un ennemi, ou quelque chose d'autre, quelque chose qui pourrait changer le cours de sa vie. Alors que la nuit enveloppait Red Hollow, Ella, allongée sur sa paillasse, sentait encore le poids du regard de Nathan Kane, comme une braise refusant de s'éteindre. Ce n'était pas la peur qui la tenait éveillée, mais une question lancinante. Qu'avait-elle vu dans cet homme, dans ce silence qui semblait hurler plus fort que les fusils de la frontière? Le lendemain, à l'heure où le soleil de 1871 cognait sur les planches disjointes de la station de ravitaillement, Ella retourna au Red River, ses pas guidés par une force qu'elle ne comprenait pas. La rive était déserte, le courant charriant son murmure, rauque, mais l'air vibrait d'une attente invisible. Elle s'assit sur un rocher plat, son couteau à portée de main, scrutant les saules de l'autre côté. Puis, comme surgi de la poussière, Nathan apparut, non pas à cheval, mais à pied, accompagné d'un homme maigre, au visage marqué par une balafre et un bandeau noir sur l'œil gauche. Jack Reed, un métis mi-comanche, mi-blanc, parlait un anglais haché et connaissait assez la langue de Nathan pour servir de pont entre leurs mondes. Nathan s'arrêta à la lisière de l'eau, ses bras croisés sur sa poitrine, ses yeux scrutant Ella comme s'il cherchait à lire un parchemin ancien. Jack s'avança, ses mocassins effleurant à peine les galets. Lui, Nathan, chef, lui vouloir parler, moi traduire. Toi, pas peur. Ella serra les dents, son menton relevé en défi. Je ne suis pas venu ici pour avoir peur. Jack hocha la tête, un sourire en coin, révélant une dent manquante, et transmit ces mots à Nathan, dont l'expression demeura de marbre, mais dont les yeux s'adoucirent d'une infime lueur. Nathan parla, sa voix roulant comme un orage sur les plaines, et Jack traduisit, laborieusement, chaque phrase. Mon fils Quehu, mort ici, il y a 2 hivers, 15 ans, balle dans le dos, homme blasse homme blanc, pas soldat, homme cesse payé. Il porte une plume, comme nous, pour mentir. Elle a senti son estomac se nouer, les images de sa propre tragédie, les flammes dévorant les chariots, les cris de sa mère, le sang sur ses mains, ressurgirent, mais elle se força à écouter. Nathan continua, décrivant comment les mercenaires de Red Hollow, commandités par des hommes sans visage, semaient la terreur en imitant les Comanches, volant bétail et vie, pour justifier la haine. Mon peuple saigne, ton peuple saigne. Qui gagne? Pas nous. Et là, après un long silence, parla à son tour, sa voix tremblante mais ferme. Ma famille, un convoi, 3 en NASA. La nuit, des ombres avec des plumes, des flèches. J'ai cru. Comanche,
J'ai couru, le fleuve m'a sauvé. J'étais seul. Jack traduisit, et pour la première fois, Nathan baissa les yeux, ses poings serrés. Il murmura quelque chose que Jack répéta, « Pas nous, pas mon peuple, hommes blancs, mêmes hommes. Ils volent, tuent, mentent. » Les jours suivants, ils se retrouvèrent, toujours séparés par le fleuve, Jack boitant entre eux comme un messager usé par trop de guerre. Chaque rencontre était un fil tendu, prêt à se rompre. Elle a appris que Nathan, à 34 ans, portait le fardeau d'un chef, maintenir son peuple uni alors que les jeunes guerriers, avides de vengeance, rêvaient navets de sang. Il parlait des étoiles qui guidaient ses ancêtres, des bisons disparus, de la terre qu'il refusait d'abandonner. Et là, elle raconta les lettres que son père écrivait, rêvant d'un Ouest libre, et comment ses rêves s'étaient éteints dans une embuscade. Leur perte, comme des miroirs brisés, reflétait une même trahison. Un après-midi, alors que des vautours tournoyaient, sous un ciel de plomb, Ella posa une question qui la hantait. « Si tu sais qui sont ces hommes, pourquoi ne pas attaquer Red Hollow ?» Jack traduisit, et Nathan, après un silence, répondit, ces mots pesants comme des pierres. « Guerre facile, paix dure, mon fils mort, guerre pas le ramener, mais vérité, peut-être arrêter sans. » Elle a senti un frisson, non de froid, mais de quelque chose de plus profond. Elle murmura, presque pour elle-même, « La vérité, mais qui l'écoutera ici ?» Leurs échanges, bien que prudents, creusaient un sillon entre eux, un lien forgé non par l'amitié, mais par une reconnaissance mutuelle de leur douleur. Pourtant, le danger rôdait. À Red Hollow, les murmures s'intensifiaient, des hommes avaient vu Ella près du fleuve, trop souvent, trop longtemps. Le shérif Amos Turner, un colosse au regard glacial, l'observait depuis sa monture, son colt toujours prêt. De l'autre côté, les jeunes Comanches, menés par Ethan Crowe, un guerrier à la cicatrice en croissant sur la joue, défiaient Nathan, l'accusant de faiblesse pour parler à une blanche. Chaque mot échangé entre Ella et Nathan était une braise jetée sur un baril de poudre. Un soir, alors que le soleil saignait sur l'horizon, Nathan tendit à Jack un objet enveloppé dans du daim. Jack le lança à Ella, qui l'attrapa, surprise. C'était une plume d'aigle, attachée à une lanière de cuir. Lui dire « Garde ça, signe de parole donnée, nous chercher vérité ensemble. » Ella referma ses doigts sur la plume, son cœur battant à tout rompre. Elle ne répondit pas, mais ses yeux, rivés sur ceux de Nathan, parlaient pour elle. Alors qu'il s'éloignait dans le crépuscule, elle sut que ce pacte, fragile comme une toile d'araignée, pourrait les sauver ou les détruire tous les deux. La plume d'aigle reposait dans la poche d'Ella, un serment silencieux qui brûlait contre sa peau alors qu'elle regagnait Red Hollow sous un ciel crépusculaire, ses pensées tourbillonnant comme la poussière soulevée par un vent d'orage. La vérité que Nathan avait révélée, ces hommes d'un blanc, déguisés en Comanches, pillant et tuant pour semer la discorde, pesait sur elle comme une enclume, menaçant d'écraser le fragile équilibre de sa vie. Dans la lumière crue de 1871, Red Hollow s'éveillait avec le fracas des charrettes et les grognements des hommes attablés à la taverne. Et là, les mains calleuses serrées sur une aiguille, reprisait une veste dans l'arrière-salle de la station de ravitaillement. Mais son esprit était ailleurs, prisonnier des mots de Nathan. Le bourdonnement de la ville changea de ton ce matin-là. Des rumeurs couraient, épaisses comme la fumée d'un feu de broussailles. Une affiche clouée sur le poteau central annonçait l'arrivée imminente d'une bande de mercenaires, menée par Caleb Holt, un nom qui glaça le sang d'Ella. Elle l'avait vu, 3 ans plus tôt, à la lueur des flammes dévorant son convoi, son rictus cruel gravé dans sa mémoire comme une entaille. Holt, payé pour massacrer et accuser les Comanches, revenait pour nettoyer la région, et Red Hollow
aveuglée par la peur, l'accueillait en sauveur. Ella savait qu'elle ne pouvait plus se taire. Chaque couture qu'elle tirait semblait un compte à rebours vers une décision inéluctable. Elle abandonna son ouvrage et, ignorant les regards curieux des commerçants, marcha vers le bureau du maire Henry Blake, un bâtiment de bois brut où la justice se pliait aux intérêts des puissants. Blake, un homme au visage buriné par le soleil et les compromis, l'écouta, assis derrière son bureau, tandis qu'elle parlait, sa voix ferme, malgré le tremblement de ses mains. Les attaques, ce ne sont pas les Comanches. Caleb Holt et ses hommes ont tué ma famille, déguisée, pour voler et diviser. Ils reviennent maintenant, et si nous les laissons faire, le sang coulera encore. Blake plissa les yeux, son silence plus tranchant qu'une lame. Des accusations graves, mademoiselle Whitmore. Des preuves. Et pourquoi parlez-vous des Comanches comme si vous les connaissiez? Ella sentit le piège, mais elle ne recula pas. J'ai parlé à Nathan Kane, leur chef. Il sait, lui aussi, pour Holt. Nous pouvons arrêter cette guerre, mais il faut agir. Le mot Comanche fit l'effet d'une étincelle dans une poudrière. Blake se leva, rouge de colère, et avant qu'elle ne puisse ajouter un mot, il appela le shérif Amos Turner. Le colosse entra, son badge luisant comme un avertissement. « Vous avez fraternisé avec l'ennemi », gronda-t-il, saisissant le bras d'Ella avec une poigne de fer. « Vous nous mettez tous en danger. » Elle se débattit, criant que la vérité valait plus que leurs mensonges, mais ses mots se perdirent dans le vacarme des bottes et des insultes. On la traîna vers une cave humide sous la prison, un cachot où la lumière ne perçait qu'à travers une grille rouillée. La porte claqua et le verrou grinça, la laissant seule avec l'écho de sa propre respiration. Dans l'obscurité, Ella serra la plume d'aigle, son seul lien avec Nathan. Elle imaginait son peuple, de l'autre côté du fleuve, confronté à ses propres démons. Nathan, elle le savait, luttait contre Ethan Crowe et ses guerriers, des jeunes loups aux regards incendiés par la perte, prêts à renverser leur chef pour une guerre totale. Chaque heure dans ce cachot était une aiguille plantée dans son cœur. Si elle ne parlait pas, Holt massacrerait encore. Si elle parlait, elle risquait tout. Et vous, qui écoutez cette histoire, si elle vous touche, si elle vous pousse à réfléchir à la vérité enfouie sous les mensonges, abonnez-vous à notre chaîne, partagez-la avec ceux qui cherchent, comme est là, une lueur dans l'ombre. Votre soutien nous aide à raconter ces récits, à donner voix à ceux que l'histoire oublie. Dehors, Red Hollow bruissait de préparatifs. Les hommes affûtés comme leurs fusils, les femmes chuchotaient des prières, et les enfants, inconscients, jouaient dans la poussière. Et là, à travers la grille, entendait des bribes. Holt arriverait à l'aube avec assez d'hommes pour raser un village comanche. Elle frappa les murs, hurlant jusqu'à ce que sa voix s'éraille, mais seul le silence répondit. Pourtant, une lueur d'espoir perça. Mary Dawson, la femme du marchand, glissa un morceau de pain par la grille à la tombée de la nuit. « J'ai entendu ce que vous avez dit à Blake », murmura-t-elle, ses yeux pleins de doute, mais aussi de curiosité. « Holt, il a menacé mon mari l'an dernier. Vous êtes bien sûr, pour les Comanches ?» Ella, épuisée, hocha la tête. « Nathan Kane veut la paix. Moi, je veux la vérité. Aidez-moi, Mary. Parlez. » Alors que la lune montait, froide et indifférente, Ella sentit une résolution d'acier se former en elle. La vérité, comme le Red River, ne pouvait être contenue. Elle devait sortir, même si cela signifiait briser Red Hollow en deux. Et quelque part, au-delà du fleuve, Nathan, elle en était certaine, préparait son propre combat, non avec des flèches, mais avec des mots, risquant sa place de chef pour un espoir aussi fragile qu'une flamme dans le vent. Alors que la lune de 1871 jetait son éclat d'argent sur Red Hollow, Ella, recroquevillée dans son cachot, serrait la plume d'aigle comme un talisman, ses pensées tournées vers Nathan, qui, elle le savait,
affronter ses propres tempêtes au-delà du Red River. La vérité qu'elle avait osé proclamer, cette trahison orchestrée par Caleb Holt et couverte par les puissants de la ville, était une flamme qu'elle devait protéger, même si le vent de la haine menaçait de l'éteindre. Dans l'obscurité de la nuit, le cachot semblait rétrécir, ses murs suintants, emprisonnant l'écho des préparatifs qui filtraient à travers la grille. Les sabots des chevaux martelaient à la terre sèche. Les voix des hommes, rauques d'alcool et d'impatience, annonçaient l'arrivée imminente de Holt et de sa bande. Et là, le visage encore marqué par les coups du shérif Turner colla son oreille contre la grille, captant des bribes. À l'aube, pas un Comanche en vie, Holt promet une récompense. Chaque mot était un clou enfoncé dans son cœur, car elle savait que Nathan, ignorant son sort, pourrait tomber dans un piège s'il approchait Red Hollow. Pourtant, l'espoir ténu semé par Mary Dawson, sa promesse hésitante de parler à son mari, brûlait encore, fragile comme une étoile dans un ciel d'orage. Soudain, un craquement rompit le silence. Une ombre bougea devant la grille, rapide et silencieuse comme un coyote. Ella recula, son pouls s'accélérant, mais une voix basse, rauque, murmura. « Ella !» C'était Nathan, son visage à peine visible dans l'ombre, ses yeux noirs brillant d'une urgence contenue. Derrière lui, Jack Reed, l'interprète balafré, montait la garde, un arc bandé à la main, tandis que deux autres silhouettes, des guerriers comanches au visage peint de suie, surveillaient dans les environs. « Nous venir te sortir », dit Nathan, son anglais maladroit, alourdi par l'émotion, traduit par Jack en chuchotement précipité. Il tendit une main vers les barreaux, comme s'il pouvait les tordre par la seule force de sa volonté. Et là, secouant la tête, s'approcha, ses doigts effleurant les siens à travers le fer froid. « Non, Nathan. Si tu me libères maintenant, ils appelleront ça une attaque. Ils massacreront ton peuple, et Holt en sortira plus fort. » Jack traduisit, et les guerriers derrière Nathan murmurèrent, leur voix chargée de frustration. L'un d'eux, un jeune au regard incandescent, cracha un mot que même Ella comprit. Trahison. Nathan les fit arquitère d'un geste, mais son visage trahissait un conflit intérieur, une tempête entre son devoir de chef et l'instinct de protéger cette femme qui, en quelques jours, était devenue plus qu'une alliée. « Alors, quoi faire ?» demanda-t-il, sa voix un grondement sourd, ses yeux fouillant les siens. Et là, malgré la peur qui lui nouait les entrailles, parla vite, ses mots jaillissant comme un torrent. « Viens à l'aube, pas en guerrier, mais en chef. Amène tes anciens, tes femmes, tes enfants. Montre-leur que tu veux la paix. Demande à parler, à exposer Holt. Je crierai depuis ici s'il le faut, mais nous devons forcer Red Hollow à voir la vérité. » Jack traduisit, ces mots hachés par l'urgence, et Nathan, après un silence qui sembla durer une éternité, hocha la tête, ses mâchoires serrées, comme s'il scellait un pacte avec le destin. Il pressa sa main contre la grille, ses doigts décaleux caressant brièvement la joue d'Ella, un geste si inattendu qu'elle en eut le souffle coupé. « Toi, courage !» murmura-t-il, avant que Jack ne traduise, lui dire « Toi plus forte que fer », lui revenir. Puis, comme des ombres avalées par la nuit, ils disparurent, laissant Ella seule avec le battement de son cœur et l'écho de leurs pas. Les heures s'écoulèrent, lentes et oppressantes, tandis qu'elle arpentait le cachot, répétant mentalement chaque mot qu'elle dirait si on la laissait parler. Dehors, Red Hollow s'armait, les fusils huilés et les revolvers chargés, prêts à accueillir Holt comme un messie sanglant. Mais dans l'obscurité, une autre force se mouvait. Mary Dawson, risquant le mépris de son mari, murmura à d'autres femmes, des épouses de fermiers, des mères qui avaient banni d'Hyperdu des fils. Et si elle disait vrai? Et si Holt était le vrai loup? Ces mots, comme des graines jetées sur un sol aride, germaient lentement. Au loin, de l'autre côté du Red River,
Nathan rassemblait ses anciens, défiant les regards hostiles d'Ethan Crowe et de ses partisans. Il parlait de la terre, de la survie, d'une paix qui coûterait plus de courage qu'une guerre. Chaque décision était un fil tendu au-dessus d'un gouffre, mais l'image d'Ella, enfermée pour avoir osé défier les mensonges, le poussait à avancer. Alors que l'aube approchait, teintant le ciel de traînées grises, Red Hollow et le peuple comanche se préparaient, inconscients, à une confrontation qui ne ressemblerait à aucune autre, où les armes pourraient posséder la place à la vérité. Alors que les premières lueurs de l'aube de 1871 perçaient le ciel gris au-dessus de Red Hollow, Ella, dans son cachot, sentait encore la chaleur de la main de Nathan contre sa joue, un serment muet qui l'ancrait face à l'inconnu. La ville, frémissante d'une tension palpable, s'apprêtait à accueillir Caleb Holt, mais un autre vent soufflait, celui d'une vérité qui, comme le Red River, refusait d'être contenue. Le soleil n'avait pas encore franchi l'horizon lorsque des cris retentirent dans la rue poussiéreuse. Et là, collée à la grille de sa cellule, entendit le tumulte. « Les Comanches, ils arrivent !» Le shérif Amos Turner, sa voix tonnant comme un coup de feu, ordonna aux hommes de prendre position. On la traîna hors du cachot, les poignets liés, jusqu'à la place centrale, où l'air vibrait d'une attente explosive. Là, sous un ciel strié de rose et d'acier, Nathan Kane se tenait, droit sur son cheval Pinto, entouré non pas de guerriers armés, mais d'anciens au visage creusé par le temps, de femmes portant des enfants aux yeux curieux, et de Jack Reed, son arc rangé, prêt à traduire. Ils apportaient des ballots de peau et des paniers de maïs, signe de paix, mais les fusils des hommes de Red Hollow, alignés comme une haie d'épines, restaient pointés sur eux. Le maire Henry Blake, flanqué de Turner, avança, son chapeau enfoncé sur un regard méfiant. « Que voulez-vous » aboya-t-il, tandis que la foule, un mélange de fermiers, de commerçants et d'enfants apeurés, observait en silence. Nathan descendit de sa monture, ses mocassins soulevant de petits nuages de poussière, et par là, sa voix grave portée par Jack. « Nous venons pour la vérité, pas pour la guerre. Caleb Holt tue, vole, ment. Il tue vos gens, nos gens, et accuse mon peuple. Nous voulons paix, mais d'abord, justice. » Un murmure parcourut la foule, certains crachant par terre, d'autres échangeant des regards incertains. Et là, poussée au centre de la place, sentit tous les yeux sur elle, brûlant comme des charbons ardents. « Parlez, Whitmore !» grogna Turner, son revolver à moitié sorti. Elle redressa la tête, ses contusions violacées, contrastant avec la détermination de son regard. « Holt a massacré ma famille, pas les Comanches. Il porte des plumes pour tromper, vole pour s'enrichir, et vous payez pour ses mensonges. Déterrez les tombes près du fleuve. Vous verrez. » Un silence lourd s'abattit, brisé par la voix tremblante de Mary Dawson, qui s'avança, défiant les regards hostiles. Elle dit vrai. Holt a menacé mon mari. J'ai vu ces hommes, pas des Comanches, près de notre ferme l'an dernier. Blake, sous la pression de la foule qui murmurait, ordonna à contre-cœur de creuser. Des pelles s'enfoncèrent dans la terre meuble près du Red River, et bientôt, des ossements apparurent, mêlés de boutons d'uniforme et de cartouches marquées, des armes de mercenaires, pas de flèches Comanches. Un vieil homme, un trappeur nommé Eli Cobb, s'avança, sa voix chevrotante, révélant avoir vu Holt brûler une cabane et accuser les Comanches. Chaque témoignage était une fissure dans le mur de mensonges qui soutenait Red Hollow. Caleb Holt, arrivé à l'aube avec ses hommes, se tenait à l'écart, son sourire narquois vacillant alors que la foule se tournait vers lui. Turner, sentant le vent tourner, l'arrêta, ses propres hommes le désarmant sous les ordres hésitants de Blake. Nathan, immobile, observa, ses yeux passant d'Ella à la foule, comme s'il mesurait le poids de ce moment. Blake, acculé,
proposa un traité, des terres définies pour les Comanches, des échanges commerciaux, une paix fragile mais possible. Nathan accepta, sa main serrant celle de Blake, un geste qui résonna comme un coup de tonnerre dans le silence. Mais la victoire était amère. Certains Comanches, menés par Ethan Crowe, quittèrent fort le groupe, leurs silhouettes s'évanouissant dans les plaines, refusant une paix qu'ils voyaient comme une capitulation. À Red Hollow, des voix s'élevèrent, accusant Ella de trahison, la traitant de paria. Holt, jugé dans l'ombre, fut pendu à un chêne à l'écart, son corps se balançant dans le vent comme un avertissement muet. Elad et Nathan, rejetés par les leurs, se retrouvèrent seuls sur la place, leurs regards liés par une compréhension forgée dans le feu. Sans un mot, ils quittèrent Red Hollow, leurs pas résonnant sur la route poussiéreuse, non comme des héros, mais comme des survivants ayant choisi la justice plutôt que la vengeance. Le Red River coulait toujours, rouge et imperturbable, témoin d'un matin où la vérité, bien que coûteuse, avait percé la brume de la haine. Ella et Nathan, silhouettes bonnes, solitaires, sous un ciel vaste, portaient sur leurs cicatrices et un espoir ténu, marchant vers un horizon où deux mondes, peut-être, pourraient un jour se rencontrer. L'histoire d'Ella et Nathan s'achève sur les rives du Red River, où la vérité a triomphé, non sans cicatrices. Leur courage vous a-t-il inspiré? Partagez vos pensées, dites-nous d'où vous écoutez et ce que cette quête de justice évoque pour vous. Vos réflexions donnent vie à ces récits, et nous sommes reconnaissants pour votre présence, pour chaque moment passé ensemble dans cet ouest sauvage. La route continue, et d'autres histoires attendent, prêtes à défier le vent et la poussière. Rejoignez-nous bientôt pour un nouveau voyage où l'espoir, comme une étoile dans la nuit, guide les âmes perdues. À très vite au cœur des plaines.